ဝဲက မတ်စင် 5 ပထမသမ္မာဇီဝီသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bhaggesu viharati susumaragire Bhesakalāvane Migadāye. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsitvā pattacīvaramādāya yena nakulapittuno gahapatissa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho nakulapitā ca gahapati nakulamātā ca gahapatānī yena bhagavā tenupasaṅkamentu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdentu. Ekamantaṃ nisinno kho nakulapitā gahapati bhagavantaṃ etadavoca: Yato me bhante nakulamātā gahapatānī dāharasseva dāharā ānītā. Nābhijānāmi nakulamātaraṃ gahapatānaṃ manasā vi atthicaritā. Kuto pana kāyena iccheyāma mayaṃ bhante diṭṭheseva dhamme aññamañña phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamañña phāsitanti. Nakulamātāpi kho gahapatānī bhagavantaṃ etadavoca: Yatohaṃ bhante nakulapittuno gahapatissa dāharasseva dāharā ānītā. Nābhijānāmi nakulapitaraṃ gahapatiṃ manasāpi atthicaritā. Kuto pana kāyena iccheyāma mayaṃ bhante diṭṭheseva dhamme aññamañña phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamañña phāsitanti. Ākaṅkheyyuṃ ce gahapatayo ubho jānipatayo diṭṭheseva dhamme aññamañña phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamañña phāsitaṃ. Ubho vā atthu samāsatthā samasīlā samācāgā samapaññā. Te diṭṭheseva dhamme aññamañña passanti abhisamparāyañca aññamañña passantīti. Ubho satthā vadaññū ca paññattā dhammajīvino. Te honti jānipatayo aññamaññaṃ viyaṃ vata. Aṭṭhāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati. Amittā domanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlapatā ubho nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāminoti. ပဉ္စမံ။ မှတ်စဉ် 6 ဒုတိယသမ္မာဇီဝီသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Ākaṅkheyyuṃ ce bhikkhave ubho jānipatayo diṭṭheseva dhamme aññamaññaṃ phāsitaṃ abhisamparāyañca aññamaññaṃ phāsitaṃ. Ubho vā atthu samāsatthā samasīlā samācāgā samapaññā. Te Te diṭṭhe ceva dhamme aññamaññaṃ passanti, abhisamparāyañca aññamaññaṃ passantīti. Ubho sadāvaḍḍhiññū ca saññatā dhammajīvino, te honti jānipattiyo aññamaññaṃ piyaṃ vata. Aṭṭhaṃsaṃ phāsuvā honti phāsukam upajāyati, amittā domanā honti ubhānaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ chetvāna samasīlabbhatā ubho, nandino devalokasmiṃ modanti kāmagāminoti. Satthaṃ. Sādhu, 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 ပါဗျာ။